our Heavenly Father, we come before you with grateful hearts today. We thank you for your grace that brought us together for this conference meeting of the Methodist Church in Fiji and Rotuma. Father God, we thank you for our leaders and ministers and every representative gathered from our divisions. Lord, we lean in this year's calling, elevating Christ Church to another level. We ask for your Holy Spirit to move among us in power and wisdom. Lift our vision beyond our human limitation. Give us courage to seek genuine spiritual renewal, personal discipline, and holy living. We are here to discuss the future of our church. We need your guidance in our minds and words. Helps our decision that honor your name. Strengthen our families and bring healing to our communities across Fiji. Purify our hearts, unite our steps, and empower us for a deeper and more faithful service. Breathe a new life in the Methodist Church in Fiji. Elevate our standard of witness so that our light shines brighter in our nation. And we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa cavuta na vakabula kei na veikidavaki ena mataka edaidai ena domo ni noda kacikaci ka cavuta na ika-118 ni Same ena tikina e 1: Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Kau kidavaka saka kina na veiliutaki ni Lotu Wesele, turaga na qase levu. Ena loma saka ni veiqaravi, veiqaravi saka kina na Vunivola Levu, vuvu ni qase levu ena vuvu ni Vunivola Levu. Sa cavuta na vakabula kei na veikidavaki ena iwasewase e 59. Eda tiko rawa ena loma saka ni Bose o Viti ena mataka edaidai. Sa kidavaki vakasaka tale ga kina o ira era vakarorogo saka tiko mai ena noda lotu soro masumasu ena mataka nikua, ena kena mai qaravi na kena tekivutaki na noda bose ena mataka edaidai. Au sa nuitaka ena vuku ni veiqaravi ni wasawasa na Savusavu ena nodra veiliutaki na italatala qase, kau nuitaka ni na noda vata na nona loloma kei na nona veimaroroi. Sere na ikawalu: Vei Jiova na Turaga, meda lotu vata ga. Ni sereka na yaloda ka bokoca na noda ca, tabalaka na noda sere ki vua. Eda sa sureti meda sa tu cake, meda vakacaucautaka na Kalou. sere, ka ra meda sa gole vua na Kalou ena masu. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Kalou ko ni sa bula, na Kalou ko ni sa tiko. Na bula e nomuni, na vanua ko Viti e nomuni, na gauna e nomuni, na lotu tale ga e nomuni. Keimami tiko saka eke ni keimami kila ni keimami sa nomuni tamata, keimami sipi ni nomuni lomanibai. Keimami cabe mai ena yalo e rokovi kemuni ka dokai kemuni. Yalo e marau, vakavinavinaka. Keimami sarava tiko ga na nomuni lagilagi, na nomuni totoka ena veitabayabaki sa oti, ka yacova saka tiko mai na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami duavata me keimami vakatusa ni neimami vinaka sa vakavu duadua ga mai vei kemuni Jiova na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na draki totoka ko ni vakarautaka neimami tiko siga vica. Biu mai na vanua ni veiqaravi, na vanua ko ni kacivi keimami kina, keimami mai duavata tiko eke me keimami mai rogoca na lomamuni. Keimami lesu yani ka laki qarava, ka cakacakataka na lomamuni ena veivanua duidui ko ni kacivi keimami kina, me laveti ka vakarokorokotaki duadua tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na draki vakayalo ni neimami tiko, na veidraki duidui ko ni vakatara na Kalou me keimami curuma. Keimami sa laveti kemuni ka vakavinavinaka tiko ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami duavata kei na nomuni tamata ko Jemesa me keimami vakatusa e matamuni. A veisolisoli rere aucoko e lako mai vei au. Solisoli e yaga e lako sobu mai vei keimami, a Kalou a ama ni rarama. Sa sega vei kemuni na veivukiyaki, sega tale ga vei kemuni na iyaloyalo ni veigoleyaki. Vinaka vakalevu na nomuni tiko, keimami vakarokorokotaka na nomuni tiko. Keimami duavata me keimami vakatusai keimami tiko ena nomuni serau. Keimami vakaiotaka ni levu na gauna keimami cala, e sega ni veirauti, e veicalati. Na kaci ko ni kacivi keimami kina kei na ivakarau ni bula keimami bulataka ena vuravura ko ni kacivi keimami kina. Keimami cabe ena nomuni serau, keimami vakaiotaka ni keimami tamata cala. Matata vakavinaka tu vei kemuni, tevuki vakamatata tu vei kemuni na neimami bula, vaka ko ni sa kaya ni ko ni sa dikevi keimami ka kilai keimami. Sega ni dua na ka keimami rawa ni vunitaka ena nomuni serau. Ia keimami sa cabe ga mai ni keimami gadreva na kaukauwa ni Yalomuni me sobuti keimami, keimami lako yani ka veiqaravi ena nomuni kaukauwa, me laveti ka vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Keimami cabora tiko vei kemuni ena siga edaidai, kena bose ka. Keimami laiva vei kemuni, keimami sa kila ni nomuni na lotu. Na lotu Wesele e nomuni. Na bose oqo e nomuni, keimami tiko ga i ke ena vukumuni. Keimami sa vakanuinui ni na sega ni yaco na lomai keimami. Ena yaco ga na lomamuni. Keimami na veiqaravi tiko ga ena kaukauwa ni Yalomuni me yacova sara ga na iotioti ni neimami cegu e vuravura. Keimami sa nuitaka tale ga ni ko ni na buli keimami. Keimami tamata vakabauta tagane ena gauna bolebole kei na draki veisau keimami sa donumaka. Vinaka vakalevu na nomuni tiko. Keimami sa nuitaka ni ko ni marautaka na neimami sere kei na neimami masu. Keimami sa vakacabora tiko yani vei kemuni ni keimami kila ni ko ni sa neimami Kalou. Keimami na dau vakacegu ga ni keimami yaco mai vei kemuni. Keimami vakacabora vei kemuni ni keimami kila ni ko ni Kalou dau rogo masu. Keimami vakabauta tale ga ni ko ni dau sotavi keimami. ena veidraki duidui ni bula kece ga keimami lako curuma. Neimami masu sa vakacabori, sa vakacabori ena dela ni neimami vakabauti kemuni na neimami Kalou. Vakacabori ena yaca talei ni Luvemuni, Jisu Karisito, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi, e vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu. E caka na lomamuni e vuravura ka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo ka kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, e vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Sureta na matasere me liutaki keda ena sere ni tacake ena mataka edaidai. Lagilagi dina tu na yacamuni Jisu, meda marau kece ga. Lagilagi tu na yaca i Jisu, yaca ni marau, yaca ni noqu Kalou. Lagilagi dina tu na yacamuni Jisu, meda marau kece ga. Lagilagi tu na yaca i Jisu, yaca ni marau, yaca ni noqu Kalou. Lagilagi tu na yaca i Jisu, yaca ni marau, yaca ni noqu Kalou. Na vakalevu a sere. O ta lesoni nikua ena rua iko. Au na wilika o yau ma ai ni o ta lesoni. First reading this morning is taken from the Old Testament, 2 King chapter 20, from verse 1 to verse 11. 2 King chapter 20, from verse 1 to verse 11. Ma ai ni o ta lesoni ena iVola Abu Maua, karua ni Vola ni Tui, ena wase 20, mai na ikina e tu ga kei na ikina e inikatu ga. Au kiavi meu varogoya vei kia ma ai ni o ta lesoni. Ena gauna koya sa tauvi Esekaia e dua na mate, ka sa vakarau ciba kina. A sa lako mai vua ko Aisea na parofita, na luve i Emosi, ka kaya vua, sa kaya vakaoqo ko Jiova, mo tatau mada vei ira na nomu lewe ni vale, ni ko na mate ka sega ni bula. Sa qai goleva na lalaga ko koya ka masu vei Jiova, ka kaya, au masuti kemuni Jiova, mo ni nanuma mada na noqu lako voli e matamuni, ena yalodina kei na yalo e duabau, kei na noqu caka vinaka e matamuni. A sa tagi vakalevu ko Esekaia. Ia ni sa curu yani ko Aisea, ka sa bera ni yaco ki na loma ni koro, sa yaco vua na vosa i Jiova, ka kaya, Mo lesu tale, ka kaya vei Esekaia na noqu turaga na noqu tamata, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou i Tevita na nomu qase, Au sa rogoca na nomu masu, au sa raica na wai ni matamu. Raica, kau na vakabulai iko, ena kena ikatolu ni siga ko na lako cake ki na vale i Jiova. Ia kau na vakaikuritaka na gauna ni nomu bula, me se yabaki 15 tale. Ia kau na vakabulai iko kei na koro oqo mai na liga i tui Asiria. Ia kau na vakatawa na koro oqo ena vukuqu, ena vuku tale ga i Tevita na noqu italatala. A sa kaya ko Aisea, Taura e dua na ibuli lolo. A ra sa taura ka buluta kina na mata ni bo, a sa bula tale ko koya. A sa kaya vei Aisea ko Esekaia, A cava na kena ivakadinadina ni na vakabulai au ko Jiova, ka niu na lako cake tale ga ki na vale i Jiova ena kena ikatolu ni siga? A sa kaya ko Aisea, Oqo na ivakadinadina vei iko mai vei Jiova, ni na cakava ko Jiova na ka sa vosataka ko koya, me bau lako sobu na yaloyalo ka tini na tikina. A sa kaya ko Esekaia, A ka wale ga me lako sobu na yaloyalo ena tikina e 10, me kakua, me suka ga ki muri na yaloyalo ena tikina e 10. Na tikina e nikatuga. A sa masu vagumatua vei Jiova ko Aisea na parofita. A sa vakasuka ki muri ko koya na yaloyalo ena tikina e 10, o koya ka lako sobu kina ena ivakatakilakila ni matanisiga nei Easi. A kai wili o e ma ai ni o talisoni. Na ikarua saka ni noda lesoni ena mataka vinaka nikua sa kune mai na itukutuku vinaka sa vola o Marika na kena wase 16. Tekivu ni dau wili vola mai na ika15 ni tikina, vakacegu ni wili oti vei keda na tikina e 18. Our second Bible reading this morning is taken from the Gospel of Mark, chapter 16, verse 15 to 18. Kaya saka na vosa ni Kalou: A sa kaya vei ira, Dou lako yani ki vuravura taucoko, ka vunautaka na itukutuku vinaka kivei ira na tamata kece ga. O koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula. Ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Ia na veivakatakilakila oqo era na cakava ko ira sa vakabauta. Era na vakaseva tani na tevoro eso ena yacaqu. Era na vosataka na vosa ni veivanua tani. Era na tomika na gata eso. Ia kevaka era gunuva na ka e gaga sara, era na sega ni ca kina. Era na tabaki ira tale ga na tauvimate ena ligadra, era na bula kina. Me rokovi ka dokai na Kalou ena rarama ni nona vosa sa rogo vei keda na mataka vinaka nikua. Sa dau vaka na iseleiwau na vosa ni Kalou. Au sa vosota ga ko i au ni yaga sara tu. Eda sa sureti ena noda sere ni vakavinavinaka meda tucake, meda vakavinavinakataka na vosa ni Kalou. vakarau iko ai meu vosa. A vosa era macikoma maua, era bamaceyake. Me maroroi kina na vanua, maroroi kina iko. Se bula ga iko, a vosa ena makani o irawa. A kali o vuravura, ai meu vosa na koga. Keivuke imami, mami maroroya ka makani tau leva rawa. Ena leva ka au coko, wili kina bose vei. Ai meu vosa na koga. Masu ena vuku i Jisu a vosa. Waimami uraga, waimami vakabula. Emeni. Na vuku i tina vakavinavinaka ni rawa ni nanumi na wasewase o Nasavusavu me mai vakaitavi na mataka oqo. Sa iotioti ni nona bose ko Viti. Na vakalevu turaga na qase levu, uraga Vunikola levu. Au na sini vakadewa vakavalagi, de qai lade cala. Qai kerei ga na vakadewataki ni veirau na wekada. Na itukutuku lekaleka na mataka nikua. Na yavalati ni Kalou me veisautaka na mate ki na bula. Na italanoa sa da rogoca. E sakuri o lomalagi. E sakuri a Kalou. Sa tau oti na lewa. E sekai o iko na mae. Io qai veisautaka na nona lewa na Kalou. E yavalati na nona bula, sakuri. Vica na ka meu dusia na mataka nikua. Sa vakarau cava tiko o Lobi na coco ni veiqaravi. Na talanoataka so na italanoa me curu tiko i loma. Me vukei keda na qase ni lotu, na marama ni lotu, cauravou, dauvunau ni lotu, noda lotu Wesele, meda tu qaqa ena siga ni mataka. E vica na ka e cakava na turaga oqo. Kau sa dau vakayagataka tiko me tiki ni noqu bula me yacova mai oqo. Me yavalati kina na Kalou. Me sakuri kina o lomalagi, saumaki mai, a gole mai. E dua na vakacalaka levu ni da lotu tiko, eda sega ni vagolea rawa mai na Kalou oqo. Ena noda igu taucoko, noda veiqaravi taucoko, rawa ni da vagolea mai na Kalou me rai mai. A sa va na dakui se kaya na tui. O iko sa na ciba. Dua na gauna dredre. Matai. A sa gole ki lalaga. E lu a crown. E tui, e tui qo, qo na tui. King. E lu i rawa na isala. Liuliu ni mataivalu e sega ni kaciva na military council. Na nona lotu kei na iliuliu sega ni kaciva. Sega ni kaciva na Bose ko Viti se na standing committee. A sa gole ki lalaga. It is personal. Very personal. Oya sa na imatai ni ka meu solia yani ena mataka nikua. Na nomu lotu, o iko ga vata kei na Kalou. Au tiko ena dua na iwasewase. Sa lai talaci, sa oti na yabaki lima. Sa qai tucake mai na matanivanua levu. Mai tauca toka na vosa ni veitalatala. Au vesuka rawa dua na nodra vosa. Talatala qase, keimami sa qai kila na cava na italatala qase. E laucoka na logu, mosi. Me cavuti mai na mataqali vosa vaka oya. Au sa nanumi keda. Talatala qase, keimami sa qai kila a cava na italatala qase. Sa oti na lotu keirau sa lai tiko na vale vakoro. Sa caka tiko na veitalatala, au sa qai kabiti koya. Matanivanua, a cava na ibalebale ni nomuni vosa? Sa qai rai vakavinaka mai o koya. Sega, na ibalebale ni noqu vosa, eda sa veivolekati ga. Sa rawarawa na veitalanoa. Io, i liu, e ka rerevaki. Me ra dabe tu mai vua na talatala qase, rerevaki. A dredre na toso yani, da lako yani, da qasi. Ai. Sa kerekere vei keda. Personal relationship with God, da rawarawa ga. Ua vakarafarafa iko. Kua na vakadomobula tiko. Ko dei ni talatala qase. Sa dau cavuti toka vei keda, sosomi ni qase levu. Ua. Au sa qai kila a cava na italatala qase. Dua tale. Qo sa lade yani vei kemuni na marama. Na levu ni noda lako tiko da vakaraica e so na ka, e. Solia vei au na itavi na qase levu vakacegu, Ametu Gaue. Qase mai Saivou, qai nomu na ibulubulu. Sa noqu ivalenilotu, nomu na, sa vinaka saka. Sa oti na lotu ni vakasuka qele ni Siga Vakarauwai kei na Siga Tabu. Me sa caka na lotu ni vakavinavinaka. Sa veisureti saka na radini talatala qase mai Nasavusavu vua na wekana radini talatala qase sa vakacegu. Se qai bulu ga e nanoa o talatala qase. Mai tou lai lotu ni vakavinavinaka. Radini talatala qase vakacegu. Se qai bulu ga e nanoa o talatala qase. Sorova tiko na cula i jaba, cula sulu. Siga Tabu. Mamaka sara ga ni lotu ni siga ia. Sega sara ga ni lotu. Sorova na cula jaba. Ai, tou lai lotu. A lotu ni vakavinavinaka, se qai bulu ga e nanoa o talatala qase. Koya sa mate. A lotu tiko ga ni a lotu tiko o talatala qase. Sa yali ga, sa yali tale na lotu. A sa gole ki lalaga. E dua na ka e yavalata na Kalou. Personal life with him. Sega ni kila o koya na lotu, sega na matanitu, e kila o koya nomu personal life with him. A sa gole ki lalaga, sega ia. E yali mada ga nona better half. O keda na tagane, ni dua na, i vei noqu ka, lako mada mai, karia mada na dakuqu, mila. Ka lelevu ka lalai. Ia na siga oya, sa yali nona isala vakatui, yali nona isala ni lotu, nona itutu, military council, se standing committee se cava. Even his better wife, half, na watina, na luvena, yali kece. Sa qai vo ga o koya vata kei na Kalou, a sa gole ki lalaga. Tou na noda lewe ni Bose o Viti, ni qai nanuma saka tiko, e dau yavalati na Kalou, yavalati koya ni vinaka toka noda isema. O iko ga, o koya. A sa gole ki, na gole ki lalaga e titobu sara. O koya ga vata kei boso. Sa vakanuinui vei keda, eda na maroroya na tikina sa koya. Dua tale, a levu na italanoa, sa 70 na yabaki, 40 vakacaca na yabaki ni veiqaravi. Au cavuti mai Lautoka na 1982. Sa bau yawa toka ya. Na vanua au vunivola levu dau gole yani, lai keve tiko na neirau gone. Meimei tiko. Gole. Se tiko mai Buabua. Da marau sa mai digitaki qo me yabaki vou. Ia, e sega ni vakabulai keda na isulu, na kote, na kola, se o radini, e vakabulai iko nomu gole i lalaga. You and your God. Au veitalanoa, keirau veitalanoa kei na dua na noqu ivakatawa. Ei, qase, ni bulabula, io, ni bulabula. Vakacava tiko nomudou italatala? E dua na vosa qai cavuta mai na ivakatawa oqo. Isa, qase, na neitou italatala, gauna sara ga e tabaki oti kina, sa sega ni qai dau lotu masumasu. Ma waraki wale ga iko me yabaki. Na kola, coba kola. A kola e sega ni vakabulai iko. Na personal life, Tiko na kola se sega, e lako ga. Dau vu caka vuli, keimami lotu masumasu veimataka ni se bera ni tabaki. Gauna ga e tabaki oti kina, sa cegu vakamalua yani na lotu masumasu. Veivakananumi saka tiko na mataka nikua. Da bulia cake na noda lotu me tekivu vei keda. Ena qai drodro ga vei ira na gone. Ena qai drodrovi ira na ivakarau. Era na raica ka vulica. Eda tiko ga qo ena veisusu. A masu tiko dua na italatala vakatovolei, talatala mai Nacubu. Eda tiko ga qo meda veisusu tiko. Meda susugi ira na luveda na ivakarau. Dua tiko na ivakarau qo. Me vinaka nomu personal life with God. Gole ki lalaga. Dua tale. Sa oti na marama dauculacula na Siga Tabu. Qo na kena veibasai qo. O talatala e dau spoiltaki ira dina sara ga, vakacacani koya. Na vosa lelevu e dau tauca. Sega ni bau vosa o Radini, e lako tiko ga na wai ni matana. Drodro tiko ga na wai ni mata. Sega ni bau vosa. E condemn-taki vakalevu. Vosa vakacacataki. Sega ni sauma o Radini, e drodro ga. Vakalailai sara sa qiqi o talatala. O Radini se bula tiko ga qo. Veitalia ko talatala. Ni drodro tiko na wai ni mata ni Radini, kua ni vakawaletaka. Se bula tiko ga qo, sa qiqi o talatala. Au veivakananumi ena mataka nikua. Gole i lalaga. O iko ga vata kei na Kalou. Kakua ni nanumi vakatau na nomu lotu vua e dua tale. O iko ga vua na Kalou. Na kena ikarua ni kau nanuma meu solia yani. E tukuni vei Aisea, lai tukuna vua, lai tukuna vua, se bera ni yaco i na koro o Aisea, se tiko ga na loma ni bai ni tui, e yavalati na Kalou. E sakure ena ka e cakava na turaga qo, me sa noda iyaragi ena gauna vou, noda laveta cake na lotu i Karisito. Personal, gole ki lalaga, kena ikarua. Lai tukuna vua, au sa raica na wai ni matana, au sa rogoca na nona masu. Na masu kaukauwa ni drodro vata tiko kei na wai ni mata. Masu plus tears. Qo na ka kaukauwa. Sa dau tiki noqu bula, so na gauna a vunau tu ga sa lako tu na wai ni mata. Caka vakayakavi ni Turaga sa drodro tu na wai ni mata. Qo dau tiki noqu bula tu. Qo na ka kaukauwa. Lesu tale, au sa rogoca na nona masu, au sa raica na wai ni matana. E levu tiko na mata kaukauwa sa tu nikua. A kaka mata. Ia masu kei cameme. E calidi. E maka ni suasua. Masu suasua. Vunau suasua. Cakacaka ni yakavi ni Turaga suasua. Au sa rogoca na nona masu, au sa raica na wai ni matana. Vakasamataka. Sa tolu na ka levu au solia yani qo. E sakure kina na Kalou, e sakure kina o lomalagi. E veisautaka na nona lewa mai na mate ki na bula. Au sa raica na nona gole i lalaga, personal. Au sa rogoca na nona masu, au sa raica na wai ni matana. Qo na vakasaribariba ni gole i lalaga, personal. Drodro kei na wai ni mata kei na masu. Kena ikava meu sa solia yani. Ni qai nanuma noqu a lako voli vakadodonu ena noqu igu taucoko e matamuni. E vinaka tiko na nona groundwork. Ni qai nanuma noqu matau igu voli vakadodonu e mai au. Savasava dodonu, au cakava tiko na ka vinaka dodonu e matamuni. E va na ka lelevu. Personal, gole ki lalaga. Kena ikarua, na masu kei na lako vata kei na wai ni mata. Na kena ikava, eratou veiwekani ka vesu vata. Ni qai nanuma noqu lako vakadodonu voli e matamuni. Rawa ni o masu drodro ka wai ni mata, ni o maka ni lako vakatotonu, maka ga ni rogoci. Eratou vesu vata na ka e va qo. Na gole ki lalaga, personal. Na masu kei na kena drodro wai ni mata. Na kena ikava. O iko o ka vare'u. Set iko. Ni nanuma na noqu dau lako voli vakadodonu ena noqu igu taucoko, noqu taucoko. Ena tamani. Caka na itavi na kena yalodina, kena igu. Ko na qito. Tiko ga na votavota, au kauti tiko ga na votavota, sa da, au na tiko na dua na iwasewase. Ra qai kaya na dua na turaga, sa oti na Bose Vulatolu. Keimami a via taro. Sa rogoci ga na itukutuku ni dauniyau, nodatou italatala qase, Vulatolu, sega tu na ivotavota. E zip sara ga na gusu i keimami. E maka ni mami vosa rawa. Keimami a via taro, maka sara ga ni tu ga vosa. Sa rogoci mai tukutuku ni dauniyau, nodatou italatala qase, sa Vulatolu, sega tu na ivotavota. Keimami sega sara ni kila ni sega na ivotavota. A vunau e lako ga. A bose e lako ga, reli e lako ga. A veidredrevaki e lako ga. Ni nanuma noqu lako voli vakadodonu e matamuni. Maka ni vakauqeti au ta cakacaka na taga, na ilavo, se na noda itutu, your position. Nomu lako ga vakadodonu. Sa vakatini saka vei keda na mataka nikua. Rawa ni da yavalata na Kalou me saumaki mai. E va na ka levu sa soli tiko yani. Your personal. Na masu, kena ikarua, kena ikatolu, na masu suasua. Sa dua tani oya, dua tani na level. Kena ikava, vesuki iratou vata ni o vinaka tiko iko. Dau levu na gauna au vunau vakaitavi kina sa drodro tiko na wainimata. Na ka e vaqo vaka au dau marau tiko. Me iyaragi tiko ni veiqaravi me yacova saka mai qo. Sa vakarau lobi na kena icoco. Dua na siga au lai vakaitavi dua na valenilotu. Dua ga na vanua i Suva qo. A oti na lotu, sa gole mai dua na turaga. Nona comment. E rua na comment ni vavakoso meu sa gole. Nona comment, ala. E vosa mai vakamacuata, au kila ni turaga ni Macuata. Vagataka mai nona vosa ga. E mami sa qai anakoli. Vakaira maka na cava voli mata. Au bolea tiko na noda qaravi na itavi ena yalodina taucoko. E mami sa qai anakoli. E vaka e mosi vei au niu nanuma na veiyabaki kei na ivavakoso e udolu vakaudolu na veiyasai Viti. Era kana cava iko. Yalovinaka. Ni veisautaki o lomalagi, o vuravura, sakuri ka yavala. Vakabulai saka e va na ka levu. Personal life. Na masu, suasua. Kedratou ivau e vinaka tiko na groundwork, savasava tiko. Dua tale, vakarau curu sara ga na vica na 20 na yabaki sa oti. Keirau sota ga i Qase Levu Vakacegu, Kanilagi. Kanilagi noqu qasenivuli mai Davuilevu. Keirau sota ga i matanivalenilotu i Raiwaqa, nona naba me lai vunau i Raiwaqa ena Siga Tabu ya. Keirau sota ga vaqo, matanivalenilotu rau lako vata tiko yani kei na tavalena. Tiko mai Australia, citizen. Tarose balavu, me lai lotu. Ena mata ga ni valenilotu mai Raiwaqa, sa qiri na ikatolu ni yali, sa viritaka mai na polo Kanilagi. Qase Levu Vakacegu. Yaca, keirau dau kacivi au koya na yaca. Yaca, vunau yani. Sa vakarorogo tu na turaga ni na South qo. Tavalena citizen tu mai Australia. Sa raica o koya ni lai caka tiko na veisoli i matanikatuba. Qai valenilotu levu mai Raiwaqa sa sinai. Ni oti na lotu, vaka ga e vakarautaki na ka kece. Sa qai nona comment. Qase Levu, ke va tu oqo na sautu ni dauvunau i Viti, sa kalougata o Viti, sa bula o Viti. Me viritaki tu ga mai katuba, dua na valenilotu levu, vakarau lotu ena 10. Ke va tu oqo, Na sautu ni dauvunau e. Au nanuma tiko ni na raica tiko yani. Au dulu na dauvunau me ra qai sautu. Sa bula o Viti. Vakalougatataki keda na Kalou. Nona vosa sa da rogoca rawa. Vinaka vakalevu, meu tau vosa ga iko. Me bula o Viti. Ena vuku i Jisu a vosa, waimami uraga, waimami vakabula. Io, tiko saka na noda sere 187. Sa lomaqu dina sara, ke rawa ni sa soli yani e va na ka lelevu ya. Personal life, gole tiko i lalaga, o iko ga, o iko ga vata kei koya. Lako tiko na masu, drodro vata kei na kena wainimata. Qai kena ikava, me vinaka na ground. Me tiko vinaka. Ena qai rogoci na nomu masu. Ena rogoci nomu vunau. Veisau ko Viti. Au kerea meda tucake vata. Sa lomaqu dina sara. Au qai sureta na qase levu, qai tinia saka vei keda. Masu kei na veivakalougatataki. Da masu. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena nomuni tikotiko tabu na Kalou ena mataka edaidai. O ni sa vosa dina mai vakadodonu, vakasavasava, vakarawarawa ena mataka edaidai. Keimami sa rogoci kemuni na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka ena gusudra na nomuni talai. Sa voqa mai kina na itukutuku dodonu, na itukutuku ni bula. Ena bula kina na cakacaka vakaitalatala, na cakacaka veivakatawa ni sipi, na cakacaka vakatuirara levu, na cakacaka kece ga ena loma ni lotu Wesele. Dina ni ra sa na mai vata na isulu ni veiqaravi, Sa mai cava na kena yabaki na nomuni talai na iliuliu ni wasewase o Nasavusavu. Keimami sa vakavinavinaka ena itukutuku ni veitataunaki sa mai soli ena mataka daidai. We are so thankful to you, Almighty God. With the message proclaimed and conveyed to us this morning, it is indeed a powerful message that is taking across to every heart, to every listener. And we are so thankful that you are coming directly and indirectly into our hearts. Thank you, Lord, for the message proclaimed this morning. You need personal relationship that is very important in our life individually and communally. We need a heartful prayer, a contemplative prayer, with tears coming from our eyes, with compassion in relation to our needs and wants to the Almighty God. You need an upright to be holy, to be faithful, to be honest in what we are doing. And you will build and continue to build your church and strengthen and elevate your church into another level. Lord, we are so thankful for this morning service. Ni sa vakavinavinakataka na matasere rogorogo vinaka, vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu na iwasewase levu Nasavusavu, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Era na lesu ena vakacegu ni ra sa mai qarava vakavinaka na nodra itavi ena siga edaidai. Vakalougatataka na nomuni vosa ka maroroi keimami yani ena siga edaidai ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Nomuni loloma levu na Kalou, na loma i Jisu Karisito na Luvemuni, vakacegu ena veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu sa noda yadua ena siga oqo kakua sara ga ni mudu. na vakasausautaki iratou tale na wasawasa, na Savusavu. Vinaka vakalevu Asere, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu mai Karavalu, na vulaci nikua. Vukudra Kasi Levu, lewe ni Bosovi'i, mami Bacavui, vaka vakavinavinaka levu ena vulaci nikua. Turaga kei na marama, ni sa kidavaki tale tu yani ena dua tale na mataka vou. A ikava tiko ni siga ni Bosoviti ena loma ni Vodafone na Arena qo i Suva ena yabaki saka oqo, 2026. Sa qai mai vakacavari na nodra vakani vakayalo na lewe ni bose mai vua na turaga na italatala qase ni wasewase na Savusavu, na italatala Tomasi Mawi, kei na nodra veivakatarataki vuli na lewe ni matasere ni wasewase levu o Nasavusavu. Na veisureti ena loma ni Vodafone Arena ena vuku ni lagalaga sere ena yakavi ena 4 na kaloko. Era na mai vakaitavi tu vei keda e 23 na matasere. Oya e 17 na matasere ni veiwasewase, ono na matasere mai vei ira na itabagone, tolu na kena koronivuli era na vakaitavi tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa tiko na veisureti, ni da gole mai vakalevulevu, da gole mai vakavuvale, sereki tu na vanua, gauna vinaka ni da na gole mai kina ena kena mai qaravi na varogo sere vei ira na veimatasere eso era na vakaitavitaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Koya beka ga ya na veisureti kei na veibulagoci ena loma ni Vodafone Arena qo i Suva ena vuku ni itavi ena qaravi tiko ena yakavi. Vinaka saka vakalevu na nomuni dau ni veiqaravi. Da na qai veisemati tale tiko ena 4 na kaloko ena yakavi ena vuku ni lagalaga sere ena vatavata saka oqo ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka saka vakalevu.